Vizita CSD iha Portugal renova akordu ho Universidade Porto, liuliu Fakuldade Desportu, atu timoroan ba estudu iha Portugal. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, informa ba Timor Post, hafoin partisipa enkontru ho líder komunitáriu husi suku sia, atu implementa projetu pilotu konstrusaun kampu multifunsaun komunitáriu iha salaun CSD, tersa-feira, loron 13 fulan Dezembru tinan ne'e. Membru oitavu governu hateten, nia vizita iha Portugal hanesan membru governu ba ko'alia ho ezekutivu Universidade Porto atu reativa hikas akordu ne'ebé expire ona. Tanba iha tinan kotuk 2021, governu Timor-Leste haruka timoroan ida ba estuda iha ne'ebá. Ninia estudu mestradu remata ona, maibé akordu ne'e espira ona, entaun presiza hamoris fali para hodi benefisia ba timoroan sira. Iha Portugal, ba reativa fila fali akordu ida ho Universidade do Porto, liuliu Fakuldade de Desporto, tanba tinan kotuk ita akordu mate, ita haruka ona estudante ida ba estuda iha ne'ebá, mestradu hotu tiha ona, i mate tiha ona, ita hanoin, akordu ne'e ba espira tiha ona, ita hanoin katak bele hamoris fila fali, estende fila fali, para nune'e ita bele. Husi renovasaun akordu ne'e, tuir CSD Abraão Saldanha katak, komitmentu iha ona, Universidade Porto sei apoiu livru ho fasilidade balun ba Departamentu Desportu, Universidade Timor Lorosa'e ajuda prosesu formasaun la'o di'ak iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, CSD mós asina akordu ho Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, liuhusi Institutu Governu Portugés, atu bele servisu hamutuk iha área desportu no juventude entre estadu rua, Timor-Leste ho Portugal. Objetivu husi akordu ne'e, haruka atleta desportu sira ba treinu iha ne'ebá. Ida seluk maka interkámbiu entre juventude sira no seluk tan, governu Portugal ajuda Timor-Leste sai uma-na'in ba jogu CPLP iha tinan 2024. Institutu ho governu portugés, liuliu Sekretáriu Estadu Juventude Desportu Portugal, ami asina akordu ida mós, atu oinsá maka iha servisu hamutuk iha área juventude ho desportu iha entre estadu rua. Ida maka haruka atleta sira ba treinu iha ne'ebá, sira disponibiliza sira-nia fatin. Haruka interkámbiu entre juventude sira. Uitoan mós ko'alia kona-ba oinsá sira bele ajuda ita iha reforsa jogu CPLP ne'ebé maka. Abraão Saldanha hatutan, Institutu Governu Portugal bele ajuda parte téknika no organizasaun bainhira Timor-Leste sai uma-na'in ba jogu CPLP. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.